Hahú fulan Janeiru to'o Jullu 2024, PNTL rejistu kazu ema mate kauza husi asidente hamutuk na'in 75. Departamentu Tránzitu Seguransa Rodoviáriu Nasionál, Superintendente Asistente Polísia Luis Costa, informa ba jornalista sira, sábadu loron 10 fulan Agostu tinan 2024. Nia informa, husi inísiu fulan Janeiru to'o Jullu tinan ne'e, PNTL rejistu kazu asidente hamutuk 1276. No husi totál kazu ne'e, mate hamutuk na'in 75, kanek kmaan 1428, no kanek todan 260. Portantu, kazu hetan ona finalidade iha 24, iha hela prosesu tribunál iha 68, no rezolve família hamutuk 631. Hakarak atu atualiza dadus asidentes, infrasaun, no mós taxas husi ita-nia fronteiras tolu, ne'ebé mak iha munisípiu tolu ne'ebá. Portantu, hakarak atu relata de'it katak hahú husi dia 1 de julho até dia 31 de julho 2024, ita rejistu asidentes a nivel nasionál, territoriál, hamutuk 193. Husi kazu 193 ne'e, ema ne'ebé mak lakon vida ne'e mak hamutuk 14, kanek kmaan ne'e maka 204, no mós kanek todan ne'e maka hamutuk 36. Husi kazu hirak ne'e, iha fulan Jullu ne'e, ita konsege finaliza prosesu ba iha tribunál, nia iha prosesu finál ne'e iha rua. Hetan prosesu ba tribunál hamutuk 15. Sei iha prosesu nia laran maka hamutuk 80. I rezolve a nivel de infratores iha terrenu ne'e hamutuk 96. I atu hatete katak fatór hosi asidentes ne'e rasik kuaze ke maioria husi fatór umanu, husi ema nia komportamentu. Atu hakarak informa mós katak hahú hosi Janeiru mai to'o iha Jullu ne'e, ita konsege rejistu kazu hamutuk 1276. Hosi kazu hirak ne'e, ema ne'ebé mak lakon vida hamutuk 75. Hosi Janeiru mai to'o iha Jullu ne'e, ema 75. Kanek kmaan maka 1428, no mós kanek todan hamutuk 260. Husi kazu hirak ne'e, nia finalidade maka iha kazu 24, sei iha prosesu tribunál maka iha 68, iha prosesu nia laran maka 553, no rezolve a nivel be sira infratores ne'e hamutuk 631. Enkuantu totál reseitas ne'ebé rekolla husi infratór sira, tantu husi Dili no munisípiu sira, ba fulan Jullu nian hamutuk dolar amerikanu 82,7, hodi hatama ba kofre Estadu. Tuir fila fali atu informa mós kona-ba infrasaun. Totál infrasaun ne'ebé maka sempre infratór sira komete liuhusi operasoens Polísia Tránzitu, checkpoint, patrullamentu, sweeping, iha munisípiu hotu-hotu, no mós iha kapitál Dili ne'e. Ita konsege hatama reseitas ba iha Kaixa Estadu ne'e 80,207. Ne'e maka ita konsege hatama, i hosi totál ida-ne'e, Departamentu Tránzitu Seguransa Rodoviáriu maka konsege hatama rihun 23, 774 dolar amerikanu. Tuir fali maka munisípiu Dili, tránzitu munisípiu Dili konsege hatama rihun 21, 765. I tuir fali maka munisípiu Ermera. Ne'e maka konsege hatama rihun 7, 538. I tuir fali maka Aileu, rihun 5, 231 dolar amerikanu. Tuir fali mós munisípiu Likisá konsege hatama rihun 4, no mós ho Ainaro hanesan, Baucau, deskulpa, ho Baucau hanesan rihun 4, 271. Portantu, hosi munisípiu seluk-seluk, tanba atividades, operasoens checkpoint, tránzitu ladún la'o, tanba ne'e maka la konsege hatama reseitas. Maibé hatama, maibé ladún hanesan tinan. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.